Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada hari ini berdasarkan kitab Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis jilid 5 halaman 255 hingga 263 di bawah tajuk Kelebihan dan Adab kepada Al-Quran. Kelebihan dan adab kepada Al-Quran. Topik ini sebenarnya kita langkau, itu kesilapan Ustaz. Kalau ini pelajaran 142, minggu lalu kita telah bahas pelajaran 143, padahal 142 belum kita ulas. Tapi tidak ada masalah, sebab buku ini Ustaz tulis berdasarkan topik, by topik. Dia tidak ada kaitan antara satu topik dengan topik berikutnya. Tidak. Jadi tidak ada masalah, dan mohon maaf terhadap kesilapan Ustaz. Marilah kita fokus kepada topik hari ini, kelebihan atau fadilat serta adab kepada Al-Quran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Untuk membahas topik ini, Ustaz bawa satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Tentang peranan Al-Quranul Karim, khasnya di akhirat nanti. Sabda Nabi, Iqra'ul Quran, fa'innahu yaji'u yawmal qiyamah syafi'an li sahibi. Rawahu Muslim. Artinya, bacalah Al-Quran. Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran. Karena sesungguhnya ia, yakni Al-Quran, akan datang pada hari kiamat sebagai penolong atau pemberi syafaat untuk orang yang membacanya. Allahu Akbar. Rupanya Al-Quran ini dia boleh menolong kita di akhirat nanti. Bukan hanya di dunia, dengan berpandukan Al-Quran kita akan selamat dari kesesatan, malah di akhirat nanti Al-Quran berperanan sebagai penolong kita, pemberi syafaat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Ustaz sebenarnya telah jelaskan berdasarkan ayat 57 dan 58 dari surat Yunus. Dan Ustaz sebut berkali-kali ketika di Penang baru-baru ini. Firman Allah, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sekalian manusia, telah datang kepadamu peringatan atau nasihat dari Tuhanmu, yakni Al-Quran, yang berperanan sebagai penawar atau obat apa yang ada di dalam dadamu. Al-Quran juga berperanan sebagai pedoman atau petunjuk, serta rahmat, kasih sayang daripada Allah bagi orang-orang yang beriman. Selanjutnya pada ayat berikut, ayat 58 Yunus, Qul bifadlillahi wa birahmati fabidzalika falyafrahu. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, dengan kurnia ilahi yaitu Al-Quran, dan dengan rahmatnya yaitu kegemaranmu melaksanakan, membaca, memahami, melaksanakan Quran dalam hidup, dengan memiliki itu hendaklah kamu sekalian bergembira. Huwa khairum mimma yajma'un. Sikap demikian adalah lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Apa yang kita himpunkan? Harta berupa rumah, kereta, kebun, pasangan hidup, anak cucu, pangkat. Biasanya itu yang kita himpun. Dan Allah berfirman, memiliki Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, itu adalah lebih baik dari apa yang kamu himpunkan. Sebab semua yang kita himpun selama ini akan kita tinggalkan bila meninggal dunia. Tapi Al-Quranul Karim tidak. Dia akan bersama kita di alam barzakh, dan di alam akhirat dia akan menolong kita berdasarkan hadis tadi. Sebabnya bila kita bercakap tentang kelebihan Al-Quran, setiap Muslim mesti yakin bahawa Al-Quran mempunyai kelebihan yang luar biasa. Antara lain, siapa yang berhukum dengan Al-Quran mesti adil. Siapa yang menjadikan Quran sebagai pedoman mesti mendapat petunjuk dan tidak akan sesat. Tapi siapa yang memusuhi Al-Quran, dia akan binasa, dia akan celaka, dia akan rugi di dunia dan di akhirat. Oleh sebab itu, secara ringkas, berikut ini akan dibawa beberapa dalil atau hujjah tentang kelebihan dan keistimewaan Al-Quran. Itu sebabnya dengan kelebihan Al-Quran kita mesti beradab, berakhlak mulia terhadap Al-Quran. Apa dia dalil-dalil yang menunjukkan Al-Quran ini sangat hebat? Ustaz sebut di sini ada 3 dalil. Pertama sekali, Quran nanti akan menolong kita di akhirat. Sesuai dengan bunyi hadis tadi. Iqra'ul Quran fa innahu yaji'u yaumal qiyamah syafi'an li sahibi.
Bacalah Al-Quran, sebab dia nanti akan datang pada hari kiamat menolong kamu, memberi kamu syafaat. Ini yang Allah maksudkan. Memiliki Al-Quran dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari. Itulah yang terbaik, yang kita patut bergembira ria. Yunus 57-58. Yang kedua, kelebihan Al-Quran, kita akan jadi insan yang terbaik. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ini dalil yang kedua. Khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik kamu, hai manusia, adalah orang yang belajar Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Nah, lebih daripada itu, apa kata Allah? Dalam hadis riwayat An-Nasa'i, dan sanadnya hasan atau baik. Apa kata Allah? Orang yang membaca Quran, dekat dengan Quran, mereka adalah keluarga Allah. Mereka adalah kerabat Allah. Allahu Akbar. Apa makna kerabat? Kerabat maknanya orang yang sangat dekat dengan Allah. Ini hadisnya. Ahlul Quran, Ahlullah, wa khassatuh. Ahli Al-Quran, pakar Al-Quran, orang yang suka pada Quran, mereka adalah ahli Allah. Ahli maknanya keluarga Allah. Wa khassatuh, dan orang yang paling istimewa di sisi Allah. Itu sebabnya kalau kita ingin gunakan istilah moden hari ini, ahli Al-Quran dalam pandangan Allah, mereka bukan sekedar VIP, very important personal atau person, bukan VIP, tapi VVVVIP, very very important person di sisi Allah. Walaupun di dunia kadang-kadang kita dihina orang, apalagi pandangannya kita tegur dengan membawa ayat Quran. Tapi di sisi Allah Azza wa Jalla, ahli Quran, selain ahli Quran adalah keluarga Allah, orang yang paling dekat dengan Allah. Wa khassatuh, orang khas bagi Allah. VVIP. Allahu Akbar. Allahumma ja'alna minhu. Ya Allah, masukkanlah kami semua ke dalam golongan ini yang suka dengan Quran, dekat dengan Quran. Nah, oleh sebab itu, karena Quran ini kedudukannya begitu tinggi, kita perlu beradab. Nah, di sini datangnya beradab. Itu sebabnya, karena jasa ibu bapa sangat besar, kita perlu beradab pada ibu bapa. Itu sebabnya bila kita rasa guru-guru yang membimbing kita sangat besar untuk keselamatan kita dunia dan akhirat, kita perlu beradab kepada guru-guru kita.
Mengapa kita perlu beradab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mengapa? Karena kedudukan baginda, status baginda sangat tinggi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah untuk membimbing umat manusia supaya mereka tidak sesat. Malah Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam surat Al-Ahzab ayat 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah bagimu terdapat contoh teladan yang terbaik. Oleh sebab itu kita perlu beradab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu di sini Ustaz himpun ada 9 adab kita terhadap Al-Quran. Ada 9. Ustaz sebut secara ringkas. Sebab Ustaz yakin para jamaah dah baca pun tadi malam atau tadi pagi. Itu sebabnya Ustaz minta tim selain buat jadual mingguan juga buat poster pada malam sebelum adanya ceramah ini. Sangat besar jasanya tim yang Ustaz minta bantu. Firdaus yang membuat jadual. Saudara Firdaus yang buat poster. Disebarkan dalam semua grup dan Facebook. Tuan Haji Yusuf Abdul Qadir yang tolong buat YouTube recording, dibagi pula ini bahagian topik dan ini bahagian tanya jawab, question and answer. Besar jasa mereka. Begitu juga anak-anak ustaz yang lain. Fawaz, Fathi. 2 anak ustaz ini sangat banyak membantu kelancaran dakwah yang ustaz jalankan. Oleh sebab itu, harapan ustaz sebelum dengar kuliah pagi online duha, baca dulu. Baca dulu apa yang akan kita pelajari. Nah, berbalik kepada adab kita terhadap Al-Quran yang begitu istimewa. Pertama sekali, ta'awuz. Ta'awuz ini sama dengan isti'azah dan basmalah. Sebelum baca Quran, kita baca dulu A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita ikuti dengan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, sebelum baca Al-Quran. Lihat ayat 98 dari surat An-Nahl. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billahi minasyaitonir rajim. Apabila kamu akan membaca Al-Quran, minta perlindungan dulu kepada Allah dari gangguan syaitan. Sebab syaitan paling tak suka kita dekat dengan Al-Quran. Apa rahasianya Pak Ustaz? Kita minta dilindungi dari syaitan ketika akan membaca Al-Quran. Pertama,
Syaitan ingin menjauhkan kita dari Al-Quran. Yang kedua, mulut kita ini tidak bersih. Dari sudut pemakanan, dari sudut minuman, dari sudut percakapan, yang kadang-kadang suka buat fitnah, yang kadang-kadang suka bohong. Sebenarnya mulut kita ni kotor. Oleh sebab itu bersihkan dengan isti'azah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Diikuti dengan bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sebab sabda baginda, kullu amrin dhibalin lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Segala perbuatan yang baik-baik yang tidak diawali dengan bismillah, maka dia terputus dari keberkatan. Itu rahasianya. Mengapa setelah a'udzubillah kita ikuti dengan bismillah? Adab pertama terhadap Al-Quran. Adab yang kedua, membaca Al-Quran dengan kondisi yang sempurna. Ambil uduk dulu, itu yang terbaik. Menghadap ke arah kiblat, itu yang terbaik walaupun tidak wajib. Ini bab adab. Kemudian kita baca Quran dengan tenang. Jangan gopoh-gapah. Tidak sama baca Quran dalam keadaan berwuduk dengan tanpa wuduk. Ada kelebihan tersendiri bila Quran dibaca, kita cuba menghadap ke arah kiblat. Walaupun tidak wajib. Baca Quran dengan tenang. Apalagi sampai memahami maknanya. Adab yang ketiga, membaca Quran dengan tartil. Tartil maknanya membaca Quran dalam keadaan tidak terlalu cepat. Satu demi satu huruf itu kita sebut. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin. Contoh, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Disebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang mengkhatamkan Quran kurang dari 3 hari. Nabi larang. Ini hadisnya. La yafqahu man qara'al Quran fi aqalli min 3. Hadis sahih riwayat Imam Tirmizi. Tidak akan faham siapa yang membaca Al-Quran dalam masa kurang dari 3 hari. La yafqah. Al-fiqhu maknanya faham. Itu sebabnya bagi ustaz, baca 10 ayat, kita baca pula terjemahannya di sebelah, apalagi tafsirannya, itu adalah lebih baik daripada membaca 200-300 ayat tapi tak faham. Ustaz tak katakan baca Quran dalam keadaan tidak faham tak dapat pahala. No. Ustaz tidak maksud itu. Dari sudut kelebihan. Itu sebabnya sahabat-sahabat Nabi, mereka belajar dari Nabi
sekitar 7 ayat atau 10 ayat saja. Dan mereka tidak menambah ayat-ayat itu sehingga ayat yang 7 atau 10 itu mereka hafal, mereka baca, mereka hafal, dan mereka faham kandungannya dan laksanakan dalam hidup. Baru pindah ke 7 atau 10 ayat berikutnya. Itu sebabnya generasi zaman Nabi dipanggil dengan Al-Jailul Qur'ani. Al-Jailul Qur'ani, Quranic Generation. Generasi Quran. Allahu Akbar. Adab yang keempat, khusyuk ketika membacanya. Apa makna khusyuk? Makna khusyuk ketika membaca Al-Quran ialah menyatakan rasa sedih, sambil menangis kalau boleh ketika membaca Al-Quran. Allahu Akbar. Coba dengar hadis Nabi yang sanadnya jayyid. Sanadnya rangkaian hubungannya hadis ini dengan Nabi adalah baik. Maknanya boleh dijadikan sebagai pegangan. Coba dengar apa kata Nabi. Utlul Quran wa buku, wa illam tabku fatabakau. Bacalah Al-Quran sambil menangis. Andai kata kamu tidak mampu menangis, fatabakau, hendaklah kamu pura-pura menangis. Nabi yang cakap. Itu yang dimaksudkan dengan membaca Quran dengan khusyuk, sepenuh hati. Abdullah bin Mas'ud pernah diminta oleh Nabi agar membaca Al-Quran. Sampai pada tempat tertentu, Nabi minta diulang. Bukan Nabi tak hafal Al-Quran. Nabi hafal. Tapi Nabi tidak dengar dari mulut Abdullah bin Mas'ud. Nabi ulang. Nabi minta diulang oleh Abdullah bin Mas'ud. Lalu Nabi menangis mendengar ayat yang dibaca. Yang kelima, adab terhadap Quran yang kelima, kalau boleh kita membaca dengan berlagu. Membaca dengan berlagu, tarannum semampu yang boleh. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Al-Hakim, Ahmad, Ibnu Majah dan An-Nasa'i. Apa kata Nabi? Zayyinul Quran bi aswatikum. Hiasilah Al-Quran itu dengan suaramu. Hiasilah Al-Quran dengan suaramu. Allahu Akbar. Orang yang suaranya bagus membaca Quran, makhrajnya, tajwidnya, qalqalahnya, syafawinya, idgham, ikhfa, ditambah pula dengan berlagu, mereka punya kelebihan tersendiri di sisi Allah Azza wa Jalla. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Laisa minna man lam yataghanna al-Quran, man lam yataghanna bil Quran." Bukanlah termasuk golongan kami orang yang tidak melagukan Al-Quran. Kata Nabi.
bukan termasuk golongan kamu, orang yang tidak melagukan ketika membacakan Al-Quran. Melagukan, semua kita tahu tak semestinya sama, sesuai dengan kemampuan kita. Adab yang keenam, diam ketika Quran itu dibaca. Diam ketika kita mendengar Quran dibaca. Apakah secara live, kita sebagai makmum, atau kita dengar melalui radio, televisyen, CD, kaset. Jangan berbual-bual yang tak berfaedah. Allah Subhanahu Wa Taala yang sebut surat Al-A'raf ayat 204. Apa firman Allah? Wa idza quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan hendaklah kamu diam. Dengan bersikap demikian kamu layak mendapat kasih sayang Allah, rahmat Allah. Jadi Al-Quranul Karim, seseorang dapat pahala bukan sekedar membaca. Bila mendengar Quran dibaca pun, kita dengar dengan tekun pun dapat pahala. Di dalam surat Al-Jin, bagus juga Ustaz bawa bab ini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca Al-Quran pada masyarakat jin. Nabi Muhammad kan diutus oleh Allah bukan hanya untuk manusia. Manusia dan jin Nabi Muhammad diutus. Dengan kata lain, Nabi Muhammad bukan hanya berdakwah kepada umat manusia, Nabi Muhammad juga berdakwah untuk masyarakat jin. Dalam surat Jin diceritakan, apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca Al-Quran, jin-jin mendengar. Dan jin berkata dengan sesama mereka, "Uskutu." Diam. Dengar Muhammad membaca Quran. Supaya nanti bila kita balik ke masyarakat kita, masyarakat jin, supaya kita boleh sampaikan apa yang kita dengar ini kepada masyarakat kita, masyarakat jin. Allahu Akbar. Oleh sebab itu, bila Quran dibaca, kita manusia pula bercakap, berborak, sembang. Maknanya jin lebih baik daripada manusia seperti itu. Lihat surat Al-Jin, ada kisah seperti itu. Yang ketujuh, adab yang ketujuh kepada Al-Quran, membaca Quran sambil tadabbur. Ini yang Ustaz maksudkan. Tadabbur maknanya kita hayati, fahami makna apa yang kita baca. Allah Subhanahu Wa Taala menegur manusia yang tidak tadabbur ketika membaca Al-Quran. Apa kata Allah dalam surat Muhammad ayat 24? Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Apakah mereka tidak tadabbur atau menghayati Al-Quran? Ataukah hati mereka sudah terkunci mati? Ini teguran keras daripada Allah.
baca Quran, kita tidak tadabbur, seolah-olah hati orang ini sudah terkunci mati. Hati siapa sebenarnya yang terkunci? Sebenarnya itu adalah sifat orang kafir. Bapak-bapak dan ibu-ibu faham makna kafir? Kafir ini dalam Englishnya cover, menutup. English dengan Arabic agak dekat. Kaf, gua. Bahasa Arabnya kahf. Kahf. Surat Al-Kahfi itu kan surat gua. Kahf. Kafir. Mengapa orang kafir dipanggil kafir? Karena hati mereka tertutup daripada mendapat hidayah Allah. Ayat 6 dan 7 dari surat Al-Baqarah, ketika Allah menyebut tentang orang kafir, Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang kafir itu kamu beri peringatan atau kamu tidak beri peringatan sama saja, mereka tetap tidak mau beriman. Mengapa mereka tidak mau beriman? Allah dah sebut pada ayat berikut, ayat 7. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Mereka bersikap demikian karena Allah telah kunci mati hati mereka. Allah tutup telinga mereka. Allah tutup pandangan mereka dari melihat kebenaran. Walahum azabun azim. Bagi mereka azab yang besar. Orang yang terkunci mati ini sebenarnya orang kafir berdasarkan ayat itu. Apa sebab? Mereka tidak tadabbur. Itu sebabnya kata Allah, mengapa mereka tidak tadabbur Al-Quran? Ataukah hati mereka sudah terkunci mati? Na'udzubillahi min dzalik. Yang ke-8, kita hendaklah bersungguh-sungguh memiliki sifat ahli Allah. Khasatuh, orang yang paling istimewa di sisi Allah, sebagaimana yang kita jelaskan tadi. Ahli Quran, yaitu orang yang ahli, suka dengan Al-Quran, mereka adalah keluarga Allah. Mereka adalah orang yang paling istimewa di sisi Allah. Wa khasatuh, kita dah jelaskan tadi. Oleh sebab itu kita hendaklah memiliki sifat itu. Apa antara lain sifat itu, Pak Ustaz? Ini Abdullah bin Mas'ud, sahabat Nabi yang pakar Quran, selain Abdullah ibnu Abbas. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Abdullah Yasin dapat mengikuti jejak langkah mereka, walaupun ilmu tak seberapa. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ibnu Abbas, sehingga mereka dipanggil turjamanul Quran, orang yang pakar terhadap Al-Quran. Apa kata Abdullah bin Mas'ud? Ini disebut oleh beliau, yambaghi liqari'il Quran ay ya'rifa bilailihi idzin nasu naimun
wa binaharihi idzan nasu muftirun. Ayubka wa bibukaihi idzan nas yadhakun. Panjang. Ustaz terjemahkan. Apa kata Abdullah bin Mas'ud? Menyebut ciri-ciri orang yang special di sisi Allah. Sewajarnya lah bagi ahli Al-Quran untuk mengetahui malamnya ketika manusia lain sedang tidur nyenyak. Mereka suka bangkit malam, itu maksudnya. Sewajarnya lah ahli Quran mengetahui siangnya ketika manusia lain sedang makan. Maknanya dia suka puasa. Dan tangisannya ketika manusia lain sedang ketawa terbahak-bahak. Dia menangis. Lebih-lebih lagi ketika baca Quran. Dan waraknya tidak begitu terpengaruh dengan dunia ketika manusia lain sedang bercampur baur dengan hal-hal keduniaan. Ahli Quran hendaklah mengetahui tentang diamnya ketika manusia lain sedang sibuk memperkatakan hal-hal keduniaan. Dia tak mau komen. Atau terlalu menyibukkan diri dengan hal-hal keduniaan. Ahli Quran hendaklah dia mengetahui tentang khusyuknya dia ketika manusia lain sedang berbangga-bangga. Bangga punya ini, bangga punya ini, bangga punya kedudukan, keuangan dan lain-lain. Ahli Quran tak macam itu. Dia tidak tamak dunia. Tapi yang dia tamak akhirat. Ganjaran di akhirat. Dan ahli Quran hendaklah mengetahui akan kesedihannya ketika manusia sedang bersuka dan bergembira ria. Itu sebabnya Allah sebut pada penghujung ayat 58 Yunus, katakan hai Muhammad kepada umatmu, dengan memiliki Quran dan melaksanakan kehendak Quran dalam hidup, hendaklah mereka bergembira ria. Dan itu adalah lebih baik daripada apa yang mereka himpunkan. Kita hendaklah happy dengan Al-Quran. Nah, yang terakhir, yang ke-9. Apa dia, Pak Ustaz? Adab kita terhadap Al-Quran. Kita hendaklah memberi respon ketika membaca atau mendengar ayat-ayat Quran dibaca. Ustaz ada sebut perkara ini dalam buku Pedoman Salat yang Ustaz tulis. Bila seseorang itu membaca tentang Al-Jannah dan nikmat yang ada dalam syurga, kita hendaklah menyebut, berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan yang akan mendapat bermacam-macam nikmat dalam syurga. Ketika mendengar ayat-ayat tentang neraka dan azabnya, mulut langsung menyebut, na'udzubillahi min dzalik. Bila ayat-ayat itu tentang balasan-balasan yang menggembirakan, baca, Alhamdulillahilladzi binikmatihi tatimmus salihat. Segala puji bagi Allah yang dengan nikmatnya sempurnalah segala kebaikan.
Bila ayat-ayat dibaca itu tentang musibah, still kita cakap alhamdulillahi ala kulli hal. Bila ayat itu tentang nikmat, seperti yang Allah sebut di dalam surat Ar-Rahman, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, terhadap nikmatmu yang mana lagi, tentang fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi, hei manusia dan jin, kamu akan dustakan. Kita akan jawab, la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Tidak ada satu pun nikmatmu ya Allah yang kami dustakan. Segala puji milikmu. Semua ini Ustaz ada tulis dalam buku Ustaz, Pedoman Salat. Sila baca. Rupanya walaupun bila Quran itu dibaca kita disuruh diam tadinya, tapi bukan maknanya diam sepenuh-penuhnya, bukan. Itu sebabnya ada satu cerita, coba dengar baik-baik. Pada satu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membaca surat Ar-Rahman di hadapan masyarakat jin. Ini menguatkan lagi, Nabi Muhammad bukan hanya berdakwah untuk manusia, tapi juga berdakwah untuk masyarakat jin. Pada satu hari Aisyah radhiyallahu anha kehilangan Rasulullah pada waktu malam. Lalu Aisyah tercari-cari, jangan-jangan baginda di rumah isteri lain. Padahal malam itu giliran beliau. Sudah puas mencari, tak lama kemudian baginda balik. Tengah-tengah malam, Aisyah, Rasulullah tahu, Aisyah bimbang. Rasulullah sampaikan kepada Aisyah, wahai Aisyah, aku baru saja balik daripada berdakwah kepada masyarakat jin. Ini membuktikan bahawa Rasulullah juga berdakwah pada masyarakat jin selain manusia. Nah, kembali kepada cerita. Sabda baginda, aku pernah berdakwah, aku pernah membaca surat Ar-Rahman di depan masyarakat jin. Setiap aku membaca fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, mereka ramai-ramai sambut ayat itu dengan la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Apa makna fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Berapa kali dalam surat Ar-Rahman diulang-ulang? Hadirin dan hadirat, surat Ar-Rahman mengandung 70 ayat lebih. 70 ayat lebih. 70 atau 70 lebih. Separuh daripadanya, iaitu 35 ayat yang sama, iaitu fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, yang artinya terhadap nikmat Tuhanmu yang mana lagi, hei jin dan manusia, yang kami dustakan. Langsung mereka, masyarakat jin, beri respon dan reaksi, la syai'a min ni'amika nukadzib falakal hamdu. Satu pun nikmatmu tidak ada yang kami dustakan. Segala puji-pujian untukmu, ya Rabb.
Nabi ceritakan ini di hadapan para sahabat. Ketika Nabi baca surat Ar-Rahman di hadapan para sahabat, semua para sahabat diam. Lalu Nabi ceritakan, aku pernah membaca surah yang sama di hadapan masyarakat jin. Wallahi, demi Allah, mereka adalah lebih baik daripada kamu. Mereka memberi respon, kamu diam saja. Nah, dari satu sudut. Kisah ini Ustaz pernah ceritakan di dalam CD yang dulu tu kaset yang Ustaz buat tafsir surat Ar-Rahman. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan di bawah topik kelebihan dan adab kepada Al-Quran. Mudah-mudahan ada manfaat.